Ag Toghadh Scoláire na Bliana. Pictiúr a haon. Sa Pictiúr seo, labhraíonn bannaí rian leis na daltaí faoi toghcháin a reachtáilfar ar scoil le Scoláire na Bliana a roghnú. Déanann sí cur síos ar na tréithe riachtaнаcha chomh maith leis na dúilgais a bheidh le comhlíona ag an mútóir. Iarrann sí ar na daltaí machnamh a dhéanamh sa le gcaitheann siad a gcuid vótaí. Pictiúr 2. Tá an toghcháin faoi lán seoil agus feicimid na daltaí ag fanacht le na gcuid vótaí a chaitheamh. Is léir go bhfuil bannaí rian ag cumad súil dhéar orthu. Pictiúr 3. Sa Pictiúr seo tá na vótaí á gcóramh san oifig ghinearálta. Cabhraíonn duine de na múntóirí le bannaí rian. Foilbhíonn siad an bosca vótála ar an deasc agus tosaíonn siad ag córamh. Pictiúr 4. Lá na dorthaí atá ann agus tagann an scoil ar fad le chéile i hallan na scoile. Thús ar an stáitse feicimid príomhide na scoile, an leas-phríomhide agus bannaí rian. Fógraíonn an príomhide go bhfuil an tura aige agus taspáinann sé cuireann an bhútóra don slua. Tá na daltaí go léir ar bís. Pictiúr 5. Tá an grad an búta ag Sandra ní chealaigh. Tugann gach aine búla bos mór de. Pictiúr 6. Tagann Sandra chun stáitse agus bronann an príomhide an cuireann uirthi. Tá úna an domhain ar Sandra gur bise Scoláire na Bliana. Deir an príomhide le go bhfuil an ráth tillte aici. Léiríonn sí sárúmpar i gcónaí, i bríonn sí go dtíon díotalach agus cuidaíonn sí le daoine i gcónaí. Déanann sé cógáirdas mór le arís. Ceistena. Cad atá ar siúl ag na daltaí i Pictiúr 2. Cá bhfuil na múntóirí i Pictiúr 3. Conas a bhíonn Sandra i Pictiúr 6.